Hello everyone. Aji bi sob manu logote Isor morom laga salam janai di ase aro moi laga notun channel te welcome kuri ase. Ek hapta para bi bishi enika na moi video nabanai kena aishe. Kile koile, choto baba laga maiki na choto ama kobo. Enika etu muri jai kena moi khan tate hi bishi din thakishe. Tate pura ki ki kam kuribole ase, etu khan sob kam kuri kena aro ghor te ahi kena aro ghor te bi bishi kam thaka karne moi ene video nabanai kena aishe. Etu karne moi kali porsu bi enika time napabo nishina ase. Etu karne moi aji itya tu etu video olop hoile bi banai kena charibo koi kena moi aishe. Etu karne apni khan laga morom aro support karne hi moi itya tak aishe, etu tak aishe. Etu karne bishi thank you de koina etu bi janai di ase de. To moi ek din koa nishina moi la life story te ami la bhai moi etu Daniel koi kena tai boil ulai kena etu treatment ja time te ami khan la ghor pura julaishe enika moi kisa koa laga etu bhai Daniel tu tai class 8 na 9 te thaka time te tai eni achanak para muri jaishe. Etu karne moi etu olop apni khan logote kobole mon ase. Tai kina murishe koile ami koa nishina tai Mokokchung phale na EMU te tai tate buri kena thaka time te etu tai la teacher para tai bishi discipline thaka manu thakishe, bishi obedient manu thakishe, tai ketia bi tai supari tak bi nakha manu thakishe na. To bishi bhal manu moi la bhai etu tu. Aro bishi sob manu logote choto dangor sob logote bishi respect kuri kena thaka manu thakishe. To enika thaka time te tai tu EMU te ja tu hoile tate puribole ja tu Khansa te moi la uncle choto wala para tai osor te rakhibo koina uncle para loi jaishe tai ke na. To uncle para tai ke loi ja tu hoile tai tate thaki kena etu EMU te tai school kuri thaka time te tai la teacher para tai la ghor te thakibo dibole ena koishe. School te thaka time te hoile bi etu bench desk khan bhanga bhangi na ena hoishe koile nohoile bi window nishina eni kiba kibi bhangishe koile moi la bhai para hi etu khan repairing kuri dibo. Aro tai tu ki koile bi acha hi ase, bishi kotha mana manu thakishe. To tai tu enika bishi jowan bi nahoi hoile bi na tai bishi kam te smart hua karne tai ki ki la kam hoile bi tai ki kobo sob manu para tai logote koa time te tai ketia bi ami nahobo, ami etu napare ena tai koa nai. Acha acha koi kena tai kam kuri thakishe. School la owner para tai tu tai khan la ghor te thakibo dibole tai ke request kurishe aro tai para tu koishe moi tu uncle para tai khan logote thakibo dibo karne anishe, etu karne moi kina aro alag jaga te aro ahibo na enika bhabna. Aro tai koishe aro tai la school owner para tu ahi kena uncle khan logote hudishe. Morom para tai tu bishi ami khan confidence ekta ase na tai logote bishi ki ki hoile bi bishi trust ase tai logote. Etu karne ami khan tu ketiaba Kohima, Dimapur ena jaishe koile jaldi ahibole napare, 1 mohina 2 mohina ena bi lagi jai, tate eneka bohi jai. Etu karne morom para moi khan logote ahina thakibole dibi ena hudishe koi aro uncle para bi aya moi bi bishi morom hua karne moi Daniel tu moi osor te hi thakibo dibo karne moi anishe ho ena koishele. Bishi request kura karne acha koi kena tai la school owner logote thakibole dishe aro tai enika tai second term exam ena thaka time te tai tu summer vacation bi tai tu ja nai na, bosti te aha nai. Etu karne tai tu bishi ami khan logote aro ama baba logote bishi miss kure tai. Tai enika alag jaga te jai kena thaka karne tai bishi ami khan ke miss kuri thakishe. Etu karne tai tu summer vacation time te tu hoile tai la school owner khan tu Kohima Dimapur jai kena jaldi aha nai. Etu karne tai tu ghor sai kena, school khan sai kena bohi bole ulaishe. Etu karne tai tu, tai khan aha piche te bishi tai kiba nishina lonely, ekdam lonely nishina, aro tai bishi kiba emotional ena feel kuri thakishe koishe. Aro dangor baba ena kobo, tai bi Khansa te moi la ama laga didi, dangor ama loi kena tate thaki ase. To tai la bacha logote tai 10 rupees na 20 rupees mangi loishe koishe. Etu aunty, ami etu by chance para tera bole naparishe koile apni bia pabo na napabo, eneka bi hudishe koina. Hoilebi tai tu muri jabo koina jana nai koishe tai khan para. To ena hoishe aro tai tu bosti te para moi ama para ekta etu akhuni bana laga etu na soya bean etu batha tu hoile tai para etu akhuni banai kena tai uncle khan laga ghor, khandan khan laga ghor sob te olop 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 eneka di jaishe koishe. Aro tai etu di ja time te moi tu kali bosti jai ase de, eneka dhamali kuri kena na. Hoile bi tai tu asol te exam ase tai. Kali hoile bi kot jabo? Tai exam thakishe. Aro exam hua piche te tai tu ekbar tu bosti jabo ena bhabna kuri thakina. Ami khan logote aro ama khan logote bishi miss kuri kena thaka karne tai eneka dhamali para moi tu kali bosti jai ase de, eneka koi kena dhamali kuri kena sob la ghor te jai kena look kuri kena ahishe koishe. Aro tai khan etu moi la bhai mura piche te hi tai khan ena koishe, etu khan sob tu kisa tu koi kena tai khan bi eman mon dukh kuri kena eneka kandi kena koi thakishe. So tai ena birai ghor te ena birai jai kena khandan khan la ghor te birai jai kena aha piche te tai bhat sat banai kena kha piche te tai rat bhor tai study kuri ase koishe. Aro study kuri kuri kena etu ghor malik bi tai study kuri ase koi kena tai bi eni rukhi kena na eneka bohi thaka time te etu tai logote Sema chokra choto ekta ase koishe, tai bi thakishe, to tai duijun ghumai thaki koishe. To bhai tu etu Sema chokra tu hoile tai tu ghumai jaishe, ghumai jai kena thakishe. Etu karne tai study kuri thaki kena tai paper na, paper para eneka ball nishina banai, etu nishina banai kena tai tu itya tu moonlight thakishe koishe. To tai study kuri kuri kena tai ekdum eni amoni lagia nishina hua karne tai tu bahar te ulai kena moonlight te etu paper para bana ball tu hoile tai ekla para enika khili ase tai na, aro bishi jun khila nishina awaz tu na, aro tai tu eman khushi pai kena, eman hansi kena, tai ekla eman bahar te etu compound te bishi khili ase. To etu malik para, malikni para, tai la owner, ghor owner para etu hunishe. To tai para, "Are, Daniel tu ki kuri ase?" koina chanda te para enika peep kurina saishe koile, etu tai la matha opor te na enika rainbow nishina hoina light enika tai opor te light ekta chulai kena enika bera nishina enika etu malik para enika dikhi thakishe koi. To etu tai logote moonlight tu ase, hoilebi moonlight tu alak tu tai logote enika tu nachulabo. Etu ki hoishe na koina tai sai sai kena etu bhai tu tai ekla ase, ekdum khili ase, hoilebi eni sathi khan logote khila nishina na, enika tai tu bishi interest para etu khili thaka time te etu tai la ghor owner para, "Daniel," ena matishe koishe. To, "Yes, ma'am," ena koishele. "Itya tu bishi rati hoishe, bishi deri hoishe, etu karne apni itya tu study bi nakuribi, kali exam ase, aro kali morning hi jaldi uthi kena na, early in the morning uthi kena apni study kuribi de, etu karne itya tu ghumai jabi," ena koishe koishe. To eman kotha mani ase na, tai bishi khili bole bi mon thakibo bi pare de, hoile tai etu piche te tu, "Acha, acha, ma'am, acha, ghumai ase," koi kena tai tu, "Good night, ma'am," ena koi kena jai kena humaishe koishe. Toh etu rati te tai duijun etu kotha ek muk dui muk kotha kura na, etu hi last thakishe. Aro etu malik khan toh hoile kauri dangor dangor duita pali kena thakishe koishe. Toh hodai din school chuti hua piche te bhai toh hoile kauri dana bisari bole jabo. Osor te hi hoile bi na jabo aro katibo, etu khan khilai dibo, nohoile aro bi banabole thakishe koile etu khan banabo, aro murgi khan bi local khan bishi pali thakishe koishe tai khan. Toh etu local murgi toh hoile enika ghor opor te choto choto bacha khan, ama khan toh uthibole pare, hoile bi choto khan toh uthibole napari kena thaka toh tai enika khuri loi kena tate enika step step enika banai di kena tate tai khan la pangkha te thuri kena na, tai khan la wings te enika tai toh thuri kena etu khuri opor te para enika enika jabole dibo, ekta bi loi kena uthibole dibo. Enika tai enika duibar tinbar nishina ketia kurishe, tai khan nijor tate uthi kena humai thake enika na. Bishi malik para bi, aya, Daniel para murgi khan aro kauri khan para bi Daniel la kotha toh bishi mani ase enika. Tai bi bishi khushi pai kena sai thakishe koishe. Toh morning te toh malikni toh uthi kena ena hi bhabna kurishe tai na, Daniel toh, Daniel bishi alak din te toh tai jaldi uthi thake koishe, hoile bi tai etu din te toh, etu morning te toh tai olop jaldi na uthe, etu karne etu tai khan la ghor owner etu malikni para Daniel toh tai kali rati bishi late hoi kena humaishe, etu karne tai aji toh jaldi na uthe bola, etu karne para hi uthi kena aji toh chai banai dibo, tai khan bi exam ase etu karne chai banai kena etu kha piche te tai bi study kuribole dibo, aro bhat sat hoile bi aji toh ami para hi banabo, enika bhabna kuri kena tai cha toh banai kena etu chokra Sema chokra ekta tai khan logot te thaka etu ke Daniel la duijun eki logot humai koishe, toh etu logot te mati kena uthibi toh apni la dada toh humabole dibi, tai kali bishi late hoi kena humaishe, etu karne tai toh humabole dibi, hoile bi apni ahibi aro cha khai kena apni kha piche te hi apni dada logot te bi loi jai kena khilai dibi, uthai dibi, aro study kuribole dibi, ena koishe koi. Toh acha koina etu chokra toh tai toh cha khai loi kena tai khotom hua piche te hi jai kena cha loi jai kena, "Dada, dada, dada Daniel," enika mati thakishile, tai toh jawab nadiye. Ena hua karne tai toh kitiaba tai duijun ena jokes kuri kena na, ki ki kuri thake, etu karne tai chokra para toh, "Aji bi apni toh moi logot te dhamali kuri ase na?" enika na jokes kuri ase, aro moi ke bhoi khilai ase na ki, ena koile bi jawab nadiye, aro jai kena ena chuile bi eku jawab nai koishe. Etu piche te toh tai toh chokra toh etu cup bi philai kena tai toh bishi shock hoi kena tai malikni logot te matishe koishe, "Ma'am, dada toh hoile eku awaz na ulai aro saas bi nai," ena koa toh malikni bi bishi shock hoi kena jai kena saishile, tai toh etu time te toh saas pura khotom hoi kena eni muri jai kena thakishe koishe. Eni bishi jaldi mura nishina na, morning phale ekdum jaldi mura nishina, enika hi thakishe koishe. Etu piche te toh tai la malikni bi bishi shock khai kena, kali rati etia eni 12 baji nishina te hi moi duijun eman kotha bhal para koi kena, tai bi eman moi logot te na bhal para hi jawab di kena tai humabole jaishe. Kile ena hoishe koi kena, ena tai bi bishi shock khai kena, etu piche te toh upai nai, tai khan bi etia toh tai la dead body toh bosti phale loi kena hi ahibole ulai jaishe. Etu karne etu school la owner para bi eni sob toh tai arrangement ki ki sob khan bi tai arrange kuri dishe, aro gari la hire khan hoile bi tai enika sob tu tai para hi kuri di kena dead body tu bosti te pethaishe. To etu time te moi tu enika moi shadi hua piche te yate hi ahi kena thaki ase. To bishi shock hoi kena hi hunishe moi, aro moi ja time te tu tai la dead body bi dikhi bole para nai. Moi khan tu bishi, moi khan laga majot te olop distance ase. Etu karne aro etu time te phone bi nai na, eneka eku facility nai, toh letter te likhi kena patha, etu sai kena hi ja time te tu sob khotom hoi kena thakishe. Toh moi bishi mon dukh kuri thaka tu hoile, tai bishi bhal manu, bishi kotha manya manu na, ekdum chokra khan ajikali eneka pabole tu bishi tan ase na, 100 te ekjon duijon hi eneka bhal manu thake. Ekdum tai ketia ki time te hoile bi manu logot te bishi help kuribole mon thake. Manu khan eneka bura buri khan bosti te hoile bi khang phari bukhi kena birai thakishe koile, tai la khang pharile bi tai khang tu rakhi kena bura buri laga khang tu loi kena bukhi kena ghor bonchai di kena hi aro tai wapas jai kena tai la khang tu bukhi kena ahibo. Eneka thaka manu thakishe aro ketia bi tai eneka eku nabukhi kena bira time te manu eneka bukhi kena bira tu dikhishe koile tai eni par kuri kena najai, tai eni bukhi di kena hi jabo. Eneka kuri kena thaka manu bishi, sob manu para tai ke bishi morom kure aro sob manu para tai ke respect kuri kena thaka bhai ekjon thakishe. Toh tai bi eneka muri jaishe. Moi choto time te laga eneka story koi ahi kena moi shadi hua piche te bi moi laga family te eneka look kura ami khan itya tak napaure na, bishi sal hoishe, tai muri kena bishi sal hoishe, ki sal te murishe moi bi itya yad nai, itya moi bi pauri jaishe. Tahan tinjun aro papa ena muri ja karne moi tu kuntu kila date te kila mohina te murishe, etu khan sob tu moi bi pauri jaishe. Etu karne moi bishi etu khan yad kuri kena ami khan la family tu bishi khushi pai kena hi thaka na, bishi morom bachi kuri kena thaka. Hoi choto time te chokra, eni choto choto thaka time te tu jhagara bi hoi kena thakibo pare, marpit bi kuri kena thakibo pare na, kotha namana kiba kibi bi hoi kena thakibo pare. Hoile bi ketia ami khan eneka jani kena ite ketia dangor hoi kena ahishe, ami khan morom bachi tu ekdum bishi morom bachi thakishe aro ketia bi etu bia kotha koa bachi nai, eneka na bishi morom bachi kuri kena thakishe de. Etu karne ami khan karne bi apni khan bi ami khan siblings khan maiki khan panchjun aro mota ekjun hi bachi kena ase. Etu karne tai karne bi apni khan sob manu para pratna te yad kuri dibi aro ami khan nimite bi pratna te yad kuri dibi de koi kena ami etu khata para koi di ase. Sob manu para last tak sai dia karne bishi thank you. Moi la video aji yate para hi khotom kuribo. Next video te log kuribo de. Log nakura tak. Bye bye. Thank you so much.